niimoodi järgi ikka . jah , natuke puudu nagu . jah , see on natuke nagu siin ka hakkas õige . suver . ei ole lants jah . Need paar on nii eesmärk , ei saa aru . noh , nii ilus . ma võtsin tõstma peale . ma läksin sinna , siis nägin juba hakkas minema , kes juba jõuab kätte külge . lükkumisest ei ole kasu . natuke . tõsta on vaja noh . selline näidetus ka midagi . näe , vaata , ütleski nendele ka , et mingi asi välja tükkis . see juba . oi . 37 number , näe . Need ei kõik . Neil ei ole naeld ja neil on ju lamell põhimõtteliselt maast . see on originaalne , see mulle meeldib . nii , tule . kõrv . kolm tuleb .
Sigõll? Müni? Käi Sigõll ikka? Sigõll, et saa aru. Tere järgi julm. Me oleme täna käinud välja. Näe, kuidas kirjub. Muidugi nelik. See poolest nii hästi ära kliid. Nelik ratast peab ikka nelik ratast. Aga see on lähemal selle Subarul. Suht tämaran on ikkagi. Nii see oli hea. Kolt tuleb siit. Oh.